President. Ursprünglech wollt mäi Kolleg, Fraktiounskolleg Emile Eicher eis Question élargie stellen haut de Mëtten. D'Conférence des Présidents huet awer leschten Donneschdeg decidéiert, dat géing net, well een Interessekonflikt bestoe géif. Mir als Fraktioun sinn der Meenung, datt dat absolut net esou ass a mir wëllen och in Kürze dodrop zeréckkommen. Zum Fong vu menger Fro, Den interkommunale Syndikat vum Klierfer Kanton Siclair ass am Februar 2017 vun der Firma Tarkett kontaktéiert ginn, fir eng sougenannt Trigeneratiounsanlag zu Lenzweiler an der Zone d'activité opzeriichten, deemno eng Fabrick, déi aus Biomass Stroum hëtzt a keelt mécht. Tarkett selwer produzéiert Buedembeleeg a si wëllen an den nächste Joren hiert Wierk staark moderniséieren a sichen och no alternativen Energiequellen, wat jo am Prinzip och ze begréisse wier. Dës Trigeneratiounsanlag soll mat mannerwäertegem an onbehandeltem Holz aus der Regioun fonctionnéieren. An de Bedarf vun Tarkett ofdecken. Dës Anlag soll op hirem Site vun der Firma Engie gebaut an exploitéiert ginn. De Siclair huet am Fong direkt och drop higewisen, datt do keng Plaz fir Lagercapacitéiten iwwreg bléifen an dat se och nit wëlles hätte weider Camionen ze toleréieren, déi stonnelaang, souguer ganz Weekenter, d'Stroosse blockéieren. Am Februar d'lescht Jor krut de Siclair dunn eng offiziell Demande d'implantation fir eng Cogeneratioun um Site vun der Target ze bauen. Doropshin huet de Siclair wéi bei allen Investitiounsprojeten en Avis vum Ministère de l'Économie gefrot, wou bis ewell keng Äntwert nach koum. Am Hierscht d'lescht Jor huet d'Bedreiwergesellschaft Comodo ugefrot, wou et awer nëmmen ëm eng Trigeneratioun gung. Déi zwou concernéiert Gemenge wënsche a Clierf hunn een Avis négatif geschriwwen, well et eng ganz Rei vun Donnéeën aus dem Kommodo net ze erfëlle wieren. De 15 Januar dëst Joer huet Engie dem Siclair erkläert, datt si nach eng Pelletsfabréck bréichten, fir eng besser Auslaaschtung an hirer Energieproduktioun ze erreechen, fir esou d'Konditiounen och ze erfëllen, fir an de Genoss vu substantiellen Aiden ze kommen. Dës Pelletsfabrik mat Lagercapacitéite géif op engem Terrain vun 2 Hektar gebaut ginn, deen awer an der Zone verte läit, also och nach muss ëmklasséiert ginn. Wat den Terrain ugeet, ass de Projet deemno elo ëm dat Véierfacht gewuess. D'Kommodo-Prozedur beschränkt sech iwwregens just op D'Regeneratiounsanlag, kee Wuert iwwert eng Pelletsfabrik. Stellen ech eng Partie Froen, Firwat ass de Kommodo nit komplett iwwer déi ganz Investitioun ugefrot ginn? Schwätze mer nach vum selwechte Projet, deen ufanks nëmme fir d'Besoine vun Tarkett geplangt war? Eng Pelletsproduktioun bedeit jo dann och zousätzlechen Transport, wa fir d'Verbrennung eleng schonns 80.000 Tonnen Holz pro Jor gebraucht giffe ginn, wat enger 3.400 Camion-remorque giff entspriechen. Wéi vill zousätzlecht Holz kënnt da lo nach derbäi fir déi Pelletsproduktioun? Wou soll da d'Holz hierkommen a wat fir Holzqualitéite sinn dat, Schwaachholz, Offallholz aus Recyclingcenter oder aus der Industrie? Wee kontrolléiert dës Holzqualitéit, respektiv wéi dacks a wéi? A misst de Begrëff Biomass an där Kommodo-Prozedur net méi däitlech definéiert ginn? Engie huet och zouginn, dat se misste wäit iwwer d'Grenze vun eisem Land dës Biomass siche fueren. Et geet rieds vun engem Ëmkrees vun 200 Kilometer. Dozou wollt ech froen, Ginn et statistesch Donnéeën iwwer d'Produktioun vun nowuessendem Holz Am pro Jor an dësem Radius, ass dat iwwerhaapt disponibel? Kann een nach vun nohalteger Forstwirtschaft schwätzen, wann, oder och respektiv ginn et Berechnungen zur Energiebilanz, wann esou grouss Quantitéiten Holz Honnerte vu Kilometer transportéiert ginn? A wär et net méi sënnvoll, nëmmen Holz am direkten Ëmfeld ze notzen? An dann eng ganz wichteg Fro, wou mer gär, wou ech gären eng Äntwert hätt, Huet Engie Zousoen oder Engagementer vu Säite vun der Regierung krut, a wa jo, wéi gesinn déi aus? Här President, d'Biergerinitiativ Gesond Liewen mécht sech awer virun allem Suergen iwwert d'Schuedstoffemissiounen wéi Feinstaub, Dioxinen, PAKen, VOCen, also Flüchtegverbindungen, organesch, flüchteg organesch Verbindungen, Kuelemonoxid a virun allem awer och iwwert Kaméidi vun der Turbinn. Stëmmt hir Ausso, datt d'Holzverbrennung en 145 mol méi héije Stëbsausstouss huet wéi Gasverfeierung beispillsweis? A wa jo, wat fir Mesurë missten da geholl ginn, fir dat ze reduzéieren? Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Schank. D'Regierung huet d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Hären Deputéierten, wat d'Fro vum honorabelen Deputéierte Marco Schank ugeet, déi, wéi e richteg sot, vum Här Emile Eicher eigentlech ursprünglech gestallt gouf, wëll ech einfach soen, datt ech mengen, datt eigentlech d'Chamber net d'Plaz ass vun enger Diskussioun tëschent Gemengen oder engem Syndikat an der Regierung an datt se och net kann d'Plaz sinn, fir a lafend Diskussiouns-, Autorisatiounsprozeduren anzegräifen. An ech fannen et schued, datt mer elo erëm iwwert en eenzelne Betrib hei an der Chamber schwätzen. Wann et awer elo ëm d'Froe vum honorabelen Deputéierte Marco Schank geet, sou ass et e Betrib, dee sech an enger regionaler Gewerbezon etabléiert, an der Gewerbezon Eeselbuer-Lenzweiler, an et ass dem regionale Syndikat, dem SYCLER, deen a sech eleng Proprietär vun den Terrainen an dëser Zone d'activité ass, fräigesat ze decidéieren, ob se engem, deen eng Demande stellt, fir e Betrib do ze maachen, eng Erlaabnis gëtt. An et ass och d'Decisioun vum SYCLER, fir ze soen, ob si gewëllt ass, engem en Terrain ze iwwerloossen. Dat just fir de Kader ze setzen. Elo kommen ech zu menge Kompetenzen als Ëmweltministesch. Mir ass à ce stade, an dat wëll ech ganz kloer soen, kee Volet an der Zone verte bekannt. Dat ass deen éischte Punkt. Déi gesetzlech Prozeduren am Ëmweltberäich sinn insgesamt do, fir ze suergen, dass an sech d'Ëmweltnormen, a besonnesch an dësem Fall d'Grenzwäerter, wat d'Emissiounen ugeet, agehale ginn. An zur Zäit ass et esou, dass mer an engem Kommodo sinn. Hei muss een och soen, et ass eng Gewerbezon, wou mer nach kee gesamte Kommodo fir déi ganz Zon hunn. Dofir ass et nëmme Betrib vu Betrib, wou mer kucken. An an deene letzte Jaren huet dofir meng Verwaltung, an dat wëll ech awer och soen, zesumme mat dem SICLER, zesumme mat de Gemengeresponsabele vill Efforte gemaach, fir op deem Site de Suerge vun de Bierger, sief et iwwer Geruchsbelästegung, sief et iwwer Emissiounen, Rechnung ze droen. An et gouf och op Niveau vun de Firme eben agefuerdert, datt si sech deenen neisten Technologien, meilleures techniques disponibles, a sech ënnerwerfen an och moderniséieren. Wat elo dëse Betrib ugeet, deen am Zentrum vun dëser Fro steet, wëll ech just soen, dass am Géigesaz zu deem, wat an der Fro drasteet, mir eng eppes virleien hu wou et ëm natierlech Holz geet, net ëm Verbrenne vun Décheten. Mir ass och kee Volet Pellets à ce stade offiziell ugefrot an dofir als Regierungsmember wëll ech awer zu engem lafende Genehmigungsverfahren soss näischt soen, wéi op Är Froen ze beäntwerten, an dat war De Volet eben, wat do gemaach gëtt. Ech iwwerginn domatter mengem Kolleeg aus der Regierung, dem Claude Turmes, d'Wuert, fir op den zweete Volet vun Äre Froen ze äntwerten. Merci. D'Wuert huet den Energieminister, den Här Claude Turmes. Här President, léif Deputéierten, wat ass d'Kompetenz vum Energieminister oder wéi, a wéi enger Hinsicht betrëfft déi Fro den Energieministère? Hei geet et jo drëm, mir hunn eng, e Projet vun enger grousser Holzhackschnitzelanlag, 20 Megawatt, nieft enger Industrie, déi haut 40 Megawatt Gas notzt. Dat heescht, mir eigentlech en gros, wann dee Projet den Normen entsprécht, giff mer iwwer dee Projet hei ganz vill CO2 aspueren, well mer jo Gas iwwer 2.000 Kilometer oder méi transportéiert mat engem CO2-Ausstouss, also klimaschädlech, giffen ersetzen duerch eng erneierbar Energie. Et gëtt dann Aiden. Déi eng Aide ass e Règlement grand-ducal aus dem Joer 2011, wann een erneierbar Energien, an zu deene gehéiert och Holz, notzt fir Stroum ze produzéieren, da kann ee pro Kilowattstonn produzéiert Elektresch eng gewëss Hëllefstellung kréie pro Kilowattstonn. A fir eben dass déi Holzverfeierungsanlagen hei am Land mat deem beschtméigleche Wierkungsgrad ëmmer kommen, gëtt et och nach eng Primm fir d'Hëtzt ze notzen. An hei schwätze mer vun enger Trigeneratioun, dat heescht, dass Stroum gemaach gëtt, Wäermt gemaach gëtt a Keelt. Dat heescht, dat ass eigentlech perspektivesch eng ganz gutt Effizienz, déi dann do géif geholl gi fir dat Holz ze notzen. Also gëtt et déi Aiden, déi sinn aus engem Règlement grand-ducal vun 2011, an da gëtt et eng zweet, also pro Kilowattstonn, déi herno hiergestallt ginn, an dat anert ass eng Aide d'investissement, déi dee Betrib ugefrot huet bei der Economie. Den Dossier war beim Etienne Schneider. An der leschter Regierung war et esou, dass d'Aiden am Beräich och vun Energie bei de Betriber war eng exklusiv Kompetenz vum Ekonomiesministère, vum Etienne Schneider. An dëser Regierung hu mer eng gedeelte Kompetenz zwëschent dem der Ekonomie an der Energie, wat déi Aiden ubelaangt. Dee Betrib huet en Dossier agereecht an déi Kommissioun, déi zoustänneg ass fir déi Aiden, huet dem Betrib och gesot, wann Der dat esou an esou maacht, da kënnt Der eben Aiden kréien. An där, an deem Règlement grand-ducal vun 2011, ech mengen, dat war eng Regierung, do war de Marco Schank Ëmweltminister, an deem Règlement grand-ducal steet näischt zur Provenance vum Holz. Also kann een do gesetzlech och alle Fall, esou wéi d'Règlement grand-ducal haut ass, och net intervenéieren. Do, wou déi lescht Regierung scho méi fortschrëttlech war an där Hinsicht, ass, dass an der Betrib, an der Bäihëllef fir direkt Investitioun vun deem Betrib, do ass e Saz dran, Provenance de bois durable, a mir sinn amgaang mam Betrib ze kucken, fir dat dann uerdentlech ze definéieren an och duerno ze kontrolléieren. Soen ech Merci. Merci villmools. Den Här Marco Schank freet nach d'Wuert. Ganz kuerz, ech hunn nach 9 Sekonnen. Ech wollt den Här Energieminister froen, D'Eegeninitiativ Gesond Liewen maachen sech virun allem Suerge wéinst de Schuedstoffemissiounen. Kann ee se berouegen an deem Kontext? Ech hu e puer Saachen opgezielt. Dat ass dat, wat, meng ech, wat d'Leit am meeschten ëmdreift. Duerfir meng Fro dozou. D'Regierung huet d'Wuert. Dat ass e bësse wéi ech a menger Äntwert gesot hunn. Mir huelen natierlech d'Suerge vun de Bierger eescht a wäerten och hei kucken, datt wéi an all aneren Dossier, wou e Betrib sech néierleet oder eppes gebaut gëtt, datt hei d'Emissiounswäerter agehal ginn a mer alles maachen, fir datt eis Bierger protegéiert sinn. Mee wéi gesot, mir sinn an enger Zone d'activité, wou mer leider nach kee Gesamtkommodo hunn. A mir hunn och, an do kann Iech awer den Här Eicher éischter drop äntwerten, an engem Meeting um Ministère 2017 festgehal, datt d'Gemeng sech ënner anerem och ëm soll, d'Gemengen an de Syndikat sech ëm de Volet Kaméidi solle këmmeren. Mir kucken dann, datt am Beräich vum Kommodo fir d'Emissiounen speziell gekuckt gëtt, datt d'Normen agehale ginn. Merci der Ëmweltministesch. Domatter si mer um.